Miten a hinna uh it louin, nektai leh awklum mahle uh, ken zaw ka tapa khothei nailouin hon sihsan di nangawn leng ka ngaingam kei. Lamka damdawi inn ah Paupu auto zangin ka polut a, lametna lianpi toh ka ang ah ka pom belh thinthen hi. Ka tapa in deihtelna neuchik nangawn a nei thei nai kei na a, a nu ang lum zaw ngai la sam di hi ven. A nu nawitui tep a, a nu ang sung mahmah a khanglian dingin ka tapa deih mahleng hithei vual di ahi nawn kei. Hon panpih dingin ka unu, ka sanggam numei om mahleh, aman leng naungek pom lai nei ahihmanin, a deih bangin hon panpih thei kei zel. Ka tapa ka en zel a, gentheih dang ka nei tuan kei. Nurse te mel put dan in bel, ka tapa khahsuah di ka hihlam ka haih kei. Himahleh, lametna ka nei lailai a, Pathian kiangah ka thum hi. Pathian, bangkim hihthei in, pha a sak bangbang a vai hon hawmsak dingin, a khut hat leh muanhuai ah ka lan khe top mai hi. Ka tapa hichilou hileh a pi leh pute, kei nu leh pa kiangah paipih di chia, train ticket leh bangkim ka sai fel sa diam leng ahi bawk. Damdawi inn a hithei tanin pumpelh sawm mahleng, ka tapa hinna ka humbitna din a lou theilou a suak veve. Ka tapa mel ka muh chiangin ka khasiat tha a suak a, projector a kap hiat mah bangin a nu mel bang ka mu dundun hi. Kipasal sakin kha pet zenin pang mahleng, ka mittui in om maimai a sawm kei, phur deuhdeuh a bang zaw sawk ua. A changin a polam ah hong kinawn pawt thepthup uhi. Kei beidong takin om mahleng, ka mittuite bel kipakin a polam peuh ah hong lam pawt dialdial nilouh uhi. Nurse ten oxygen bulhsak ua lupna tungah ka sial uhi. Sisan leng unit 1 poimoh chih ahih zawk mah ziakin, kei adin lungkhamna hong kisuang sawn hi. Blood bank ah lah sisan koih kholh, stock omlou, electric ginat louh ziak hi maithei. A lungkham huai tel mai. Bang dawh ai tui dawn kha ka hiam, chih vungvung louh ngal lah gen di dang kithei tuanlou. Huchiin ka om lai takin, media te mi bangzah hiam toh, kei ka hi kichi khenkhat hong pai ua, vote zonna dingin hon zat sawm uhi. Ka tapa in sisan a taksap ziakin sihna lim guam tawn mahleh, amah zaw vote zonna dingin ka phal kei. A khonungin kei ka hi kichi lou a, nang na hi chi thei zel social worker khat hong pai a, amah tungtawnin sisan ka poimoh zah ka ngah uhi. Mi hon thei kha khenkhatin, nang na sisan pe mai ve, na tapa it lou na hiam, hon chi a tam mahmah. Ka piak louh ziak gen di chi leng ka gen sungin ka tapa ka khahsuah ding. Huaiziakin, huchia hon chite kiangah, ka tapa ka it luat ziakin sisan ka pe thei kei chih ka dawnna ahi mai hi. Zankhua a gilna sa a kipe ka hihmanin ka beidong mahmah a, zingkal dak 5 in Lamka damdawi inn ah casualty ah ka va taipih zual hi. Huailai a casualty omna building pen sim leh mal kawk a kikham phei pen ahih lai ahi. Lamet banglou takin kongkhak ana kikhak bikbek mawk hi. Pasal topi nau pawkawm ka nau lah kapkap zomah beidong taka om ka hihmanin nupi khatin hon awlmoh lua a ka nau hon pomsak zezen hi. A kiangah doctor omlou hia ka chih leh, theilou ka hi, kei leh damlou giahpih a om maimai hi nga chiin hon dawng hi. Huchia minute 20 vel ka om nung un, kongkhak hong kihong niatniat a, pasal sang sim ngou lolou khat hong pawt khia hi. A kiangah ka buaina ka tun ngal a, himahleh hon dawnna in ka lung hon nem zou kei. Huai pan, doctor pa inn lam a giak ahi, dak 6 a hong pai di, hon chi hi. Ka lungsimin casualty ahih ziak a, inn lam khawng a duty lai va giak khe zual khawng hinteh ka chi suk mai hi. Himahleh, a khonung pekin thu omdan ka theikhia a, kikhel ahi ta. Mawl lou kei leng zaw huai hunin ka power ka lak khe ngeingei di. Doctor lah hong tung lou ahihmanin, ka inn lam uah New Lamka lam ahi a ka kik a, Bethel Veng a om Doctor Nengkhanmang ka va phawng hi. Aman a hihtheih tawp suahin hon vel pah tettet a, damdawi bangzah hiam hon gelhsak hi. Inn lam ka zuan nawn a, ka tha bang a zoi demdum a, ka kho-ul bang kai niaunuau zozen hi. Gari neu, Activa neilou hi mai zen leng, bangzah ta in ka buai phet diam aw, a lang a lang tai tuah ngai ahihmanin. Huai ni zingkal mahin damdawi ka lei a, piak theih liai teng ka pe ngal hi. Hong hoih theih khak leh chin huai sun ka hu ngaih hangin a phatuam tuan kei. Nitaklam in ka inn kong uah tai suk in, Paupu auto khat ka kham a, kintakin damdawi inn ah hong kha hi. Damdawi inn ka lut dan hichi dan ahi lel a, a dang gen di lua ka thei bun kei. Ka khonung ngaihtuah kik chiangin leng, ka omdan ka theih zoh nawnlouh a tam. A hai zaw hi zen kei mahleng ka lunggim luat ziak, ka thil chiamteh theihna bang ka mansuah phial hi. Damdawi inn ka lut zan uh kha a vak phingpheng zaw zen hi. Ka sanggamnu leh a pasal hong hoh ziak un khophawk lou a lum dildel ka tapa kiangah ka omsak a, kei ahihleh damdawi inn veranda ah huliap innka ah ka va om khia hi. Ka dak khia a, compound sunga waiting shed chih dan buk kibawl ka gal et a, ka lung a leng tel mai. Ka lawinu, ka zi toh ka kingaih lai ua itna thu ka gen khopna mun uh ahihmanin, mittui luang zungzung kawmin huai buk neu chik khat ka en nilouh hi. Ka kiangah kei zuan hon behlaptu dingin, damlou ve uhia, kihel uhia chih theih buthuai louin, nungak tangval a phe sohsoh uhi. Khapi in lah a vak theihna zahzah suahin, damdawi inn huang sung hon salvak phingpheng a, kei din mittui luanna lel a suak hi. Ka tapa ka ngaihtuah zel a, a langkhat ah ka zi ka ngaihtuah zel hi. Ka zi toh ka kingaih lai ua hiai huang sung kihelna dinga ka zat uh ka kisik mahmah mawk hi. Ka lawmpa ZM Tonsing in, nungak tangval kihelna mun dingin damdawi inn sanga nuam zaw hong om pah ding hi, lungkham saw, chia hon gen lai khong ka ngaihtuah khe kha a, a changin ka tui ka nuih vei buai zel hi. Khavak en in lungzuan za tam sialsial mahleng, ka zin kei lungzuan hon phawk pha nawn kei. Khitui nul a sawlkha tang nuai a kei kia a ka om om in omzia neilou ahihdan ka thei a, ka tapa kiang lam ka zuan nawn hi. Ka lut nung sawtlou in, ka tapa pa hon hak a, a khut bang tangsak in, thil gen nuam nei bang mai in om siamsiam zaw zen hi. Ka tapa ka hehpih tel mai, a nu anglum ngailou di zaw hi ven maw. Hiai hun in zaw kidek ka haksa tel mai. Pasal himahleng, ka mittui kham vual di ahi kei. A kap khia bel ka hi kei a, ahihhangin a ka lungtang a sisan kipam kin mahmah ahihmanin, ka mittui leng hong kipam pawt zungzung hi zaw hi. Sawtlou nungin, ka tapa pan hon beisan ta, ka pona mahmah a, hihtheih ding dang ka nei tuan kei, mohsak di dang leng ka nei tuan kei. Pau thei hileh ka tapa pan a mohsak di pen zaw ken leng gen tan haksa ka sa. Pathian kiangah ka tapa hinna in thum mai leng zaw a dam kha moh lou di hi ven. Ka tapa hinna tunga thunei pen a hon pepa Pathian ahihmanin ama khut ah bangkim ka nga hi. A changin kei ka kimohsa mahmah. Himahleh bangkim hihthei Pathian in a hoih zaw di a theih ziak a, a hinna hon laksak ahi chi'n pom siam dan ka kizil tawm hi. Ka khonung ngaihtuah chiangin Pathian thupina ka musuah deuhdeuh hi. Ka tapa dam hileh hiai leitungah ka om nawn kei ding. Ka gen omzia bel Pathian in ka maban saupi a muhkholh ziak a ka tapa damlousak ahi ka chihna ahi zaw. A ziak ahihleh, kei lemgelna zang a ka nu leh pa kiang phak ka sawm pen lem thei hileh, train accident in ka si khin ding. Train ticket man ka sen teng ka muh kik louh hangin, ka hinna humbit in om a, ka tapa tungtawnin Pathian in mel ka mu zaw ta hi. Pathian lemgel dan zaw lamdang in thupi hi na tel e. Pathian in ka tapa hinna hon laksak in leng, gen nei mahmah dingin ka gingta. Kei ngaihtuah dan in ahihleh, ka tapa in a lawm leh vualte eng ngoihngoih a awkhasak di Pathian in phal lou a, a hinna a laksak ahi ka chi mai hi. A ziak ahihleh, amah ut thu hilou in tagah a suak maimah a, tagah a suah kia hileh pha ve. Natna lauhuai tak leng a vei hi. Huai natna lauhuai pen ka tapa in a deih ziak a a vei ahi kei. Ken leng ka vei kha a, ka deih ziak a ka vei ahi sam kei. Sisan piak a ngaih hunin natna lauhuai vei ahih lam ka thei kei a, ka sisan ka pe nuam kei hi. A ziak ahihleh ka tapa in kei sisan sianglou a damsung a kep det di ka deihlouh ziak ahi zaw. Huaiziak leng ahi, ka tapa ka it luat ziakin sisan ka pe thei kei, chia ka gen khiak top. Hun lui sutin hon leh kik zual leng, ka tapa sih ziak a chiang mai ding. Ka pa sepna ziakin mun tuamtuam ah kisuan kualkual zel uhi. Ka pa'n Shillong ah posting laiin kei leng innkuan un huai mun ah ka khosa uhi. Huai mun ah ka college kaipihte eimi, a nu Khasi, a pa eimi khat toh ka kingai uhi. A pa ziakin ei pau siam mahmah mai a, ken leng ka ngaisang pah hi. A nu ziak a Shillong a inn nei a teng uh leng ahi bawk hi. Ka kingai mahmah mai ua, a nu leh pa'n leng hon deihsak mahmah uhi. Hunte hong pai zelin ka ki-itna uh hong kip deuhdeuh hi. Ka first love ahih ziakin ka ngai diak a, aman leng hon ngai hun tawk mahmah hi. Kum bangzah hiam ka kingaih nung un, Lamka lam a ka pa kisuan di ahihdan thu ka thei ua, order a suah phetphet chia paikhe pah di ka hihdan uh ka haih kei. Ka sungkuante'n Lamka a om di a kipahpih mahmah ua, ken bel ka ngaihnou tellou a hinkhua zat di hithei ka sa kei. Ka om a nuam thei mahmah kei a, ka sunglam a kimlou khat om bangin ka kithei hial hi. Lamka lam a pai dek nitak un ka va pawt a, ka ki-am tel mai uh. A nu leh pa'n leng sawtpi kimulou di ka hihdan uh hon thei ahihman un, hon theisiam mahmah ua, hon nopsan hial uhi. Amau bel hausa mahmah ahihman un, room tuamtuam tampi petmah nei uhi. Mi luah ding leng a nei lai uh. Zan sawt nung a kou gel kia om ka hihman un, sawtpi kimu nawnlou di ka hi uh chih ka kitheihman un, ka kipom thoh hial uhi. Huchia bangtan hiam ka om nung un, ka nungaknu'n, Non phawk gige na dingin thil khat kon pe nuam, ka room ah hong lut in, chi'n hon zawn a ka va lut hi. Hon thilpiak dek ka ngaihtuah chiangin ka thei bun kei. Mitsi dingin hon sawl a, ka mitsi nilouh hi. Hak dinga hon sawl takin ka gingtak ngeilouh pen tak piak hon sawm ahihdan haih vual ahi kei. Nidang a i kiteng chiang a kon piak pat di, hoihtakin ka na kem siang gige di aw, chia hon gen pen hon piak sawm ana hi daih hi. Ka nial hangin ka khut tungah a om ta, la kik din sawl leng, sumualphoutu lel suak di ka bang ta. Joseph te khawng ka ngaihtuah hangin, ka it mahmah in hon piak ka nial thei tuan kei. Hon thilpiak tuh a tawpin ka sang ta. Huchiin khelah takin huai nitak ka kikhen ta uhi. Ni bangzah hiam nungin Lamka ka tung uhi. Shillong a ka om sung un ka pa'n inn mun Khominthang lam ah lei mahleh a inn bawl louh ahihmanin bawl tawm zual a tenna dan omlou chi'n inn khat ka luah uhi. Kou innkuan mi li kia ka hihman un mi compound sung khat ah inn kibawl ah ka om uhi. Ka talah tuan kei uh. Huai inn neite a hausa mahmah mai ua, compound uh leng kidaih mahmah hi. A tate un leng a duat zou mahmah ua, a duh a deih uh pe zou gige uh hi'n ka thei. Kha bangzah hiam ka om nung un, ka inn luahnate uh a tanu toh kong kimai kha uhi. A pa'n bel a tanu adingin kam hoihtak nei mah a deihsak a, kei bel hon deihsak vet kei. A nu'n ahihleh ka mi hoih dan hon theih ziakin hon deihsak mahmah a, a pa omlouh kal bangin hon samsam maimah hi. A tanu lai hilh di peuhin hon ngen a, ka hihtheih tawp suahin ka hilh zel hi. Kei ahihleh ka first love Shillong a nu toh ka kihou khak nawnlouhna uh sawtpi ahi ta. 2012 kum a Aircel network kha khat val hong siat apat kihou kha nawnlou ka hi uhi. Himahleh ka itna a bei ngei kei a, ka inn luahnate uh tanu a mel hoih zaw hangin ka ngai thei tuan kei. Hunte hong pai zelin, tangsamte hong pakin, Christmas leh 31st khawng kon zat khop chiang un ka kingaina deuhdeuh mawk uhi. Kum thak hong hi a, high school hong lut nawn uhi. Class 10 ahih tak ziakin, a nu'n nak zaw sem a lai hilh dingin hon ngen a. Nitak khat a pa khotang vai a meeting dia a pawt kalin ka va hilh nawn a. A nu'n a tanu adia hon deih ahihdan hon gen a. A tanu in leng ana amen mahmah hi. Huai nitak apanin ka itna ka na pe kha mawk hi. Ka first love nu toh lah kihoulouhna kum a sim a om ka hihman un nungak ka nei thuah ta hi. Ka naute kum kim in school hong khawl ua, ka nu leh ka pa'n a khawl sung uh suam in Zodawn lam a ka pute kiang ah va zinpih uhi. Ka sungte'n hon zinsan ua pan in free ka kisa mahmah mai a, ka nungak nihna leng hong diang lut mun mahmah hi. Mehlim deuh khong a meh chiang un hon hawm gu sek a, ka kipak thei mahmah hi. Himahleh ka lungsim a nuam thei taktak kei. Nitak khat lum dia ka kisak leh ka inn luahnate uh a pa hang loiloi ging ka za hi. Ka nungaknu kah ging leng ka za a, lamdang ka sa mahmah hi. Va en khe di chi'n kongkhak vang ka et guk leh a tanunu kong ah hon hawl pawt a, chiang in a nungzang teng zepsak gawp zomah hi. Ka hehpih mahmah mai a, ka ki-ip tuntun lai tak in, inn ah leng hong pai nawn ken, ka tanu din leng kon deih nawn kei. Na nopsakna di hilou a, nang nopsakna di eive ka khual, pawt mang aw, chi'n a pa'n gen khum loihloi hi. Zan sawt nung ahihman in, a ngaihtel mai a, zak louh di vual ahi kei. A pa lut zoh phet in a nu hong diang pawt a, awl in ka kongkhak lam hon zuan uhi. Ken leng kong ka hon ngal a, hong lut khialkhial uhi. A nu'n a pa a heh lou kha a, tuzan nang kiang ah hong giak mai hen aw, chia hon nget ziak in ka aw pah hi. A tanunu bel a pa vuaknate na sa lua himahleh, a nu tongdam a zak in hong nui cheuh hi. It pen toh ekbuk sung nangawn nuamsate adin innsung nuam tak a om khawm a nuam tel mai. Huai zan ka lum khawm ua, thil tuamtuam gen in ka ihmu thei tuan kei uh. Zingkhua a vak ma in, inn apan ka tai khe ta uhi. A ziak ahihleh, kei kiang a a giah lam a pa'n thei mai zen leh, dawm hetlou di ahih ziak in, taipih mai ka til zaw hi. Amah ka it luat ziak leng ahi pen mai. Huai ni mah in ka nu leh ka pa hong tung ua, zon theihna na hon zong mahle uh, ka sungnu khuak zat siamna ziak in sum bangzah hiam ka kem kha ua, hotel khat ah ka giak uhi. Ka inn uah lah pai ngam huai lou ahihman in Tuibuang lam ah inn ka va luah uhi. Hunte hong pai zel in ka sum neihsa teng uh hong bei pah hi. Ka sum neihsa teng uh bei ahihman in kiloh tawm a nek zon louh ngal upai lei tre. Koimah ah cement tok ngeilou pa'n cement kon tok taktak zaw a gentheih huai tel mai. Himahleh ka mi zuihte toh ka pa a kitheih ziak un hon theisiam mahmah uhi. Ka zi'n inn ana ngak zel a, huchiin hinkhua ka zang tou zel uhi. Kum khat leh a kim ka kiteng nung un tapa mel hoih tak ka nei ua, a kipahhuai tel mai. Himahleh ka kipahna in sawt a daih kei. Ni khat nasem dia ka kuan leh ka kiang a misi a om ziak in ka sem thei kei ua, ka kik hi. Inn ka lut leh ka zi toh midang ana om khawm ua, bangteng ana kipe tuah ahi uh chih thei kei mahleng, ka thil neih manpha mahmah ana hawm hi din ka gingta. A lawmpa bel kisuanglah mel tak in ana pai dindin zaw zen hi. Huai nitak apan in ka innsung uh a buai mun mahmah a, lungkim lou a kong lam a pawt hun bang leng a om zeuhzeuh. Parliament a bill kipolut khenkhat deihlouh ziak a buaina a om sek bang in ka innsung uah leng buaina hong piang hi. Speaker ka kisak lai in ka zi pen speaker dinmun ah hong tu tou a, a poi tel mai. Ka nau ngek uh lah dam theilou in sisan bang kitasam hi deuh gige mawk hi. Ka khonung theih thakthak chiang in ka zi'n sawt pek apan hon a angkawmsan ta a, a natna hoihlou in a sisan teng luah dim ta ahihdan ka theikhia hi. Huai natna in kei hon pe sawn man a, ka tapa leng a peh khit ka gingta. Huai thu ka theihkhiat nitak mah in ka zi'n inn pawtsan a, ka tapa tuh kei khut ah a kinga ta mai. Ka zi'n bel pasal dang a bel ngal a, khawk a sa himhim kei. Ka nu leh pa lah gamdang a kisuan khe man uh ahihman in, kei din a beidot huai ngei mai. Bawngnawi peuh ka pia a, a khen chiang in a sung khawng puak zaw zen hi. Ni nih ka kep ni zan in a gilna hon sa a, a ni nawn zingkal a casualty a ka taipih khe zual in, a nitak lam in damdawi inn ka lut uhi. Huai zan mah ahi ka tapa in hiai leitung a nutsiat. Kei leng Lamka a ka om omna dan omlou chi'n ka nu leh pa kiang ka zuan hi. Tapa taimang hi hial kei mahleng a zumhuai tel mai. Shillong tan bus in ka pai a, huai mun ah giah ka sawm hi. Ka first love nu kiang a pai di lah ka kisiam tan kei a, hotel a giah di lah sum ka nei kei zel. A tawp in ka first love te inn lam awl in ka zuan nelnel hi. Innsung ka lut, amah kia ana om hi. A nu leh pa te mun dang a zin khia uh ahihdan hon hilh a, ka lunggim dan a hon, a dan a om deuh hi. Himahleh lungsim khat a nuam het kei. Natna hoihlou vei ka hi a, ka mel mahmah leng a se gawp. Ka first love nu'n bel hoihtak in hon na houpih a, a kipah mel mahmah hi. Ka kisilna di khawng hon sai fel sak vek in, an khawng hon suan sak pah hi. A guk in ka hehpih mahmah mai a, mittui ka nul guk hun a tam tel mai. Aman lah bangmah theilou hia maw, thei hi mai zen leh zaw, chi'n ka lungsim in ka gengen a, a phatuam tuan kei. Lup a hun tak in ka lupna di hon bawl sak a, lungnuam tak a lum ding in hon vaikhak hi. Ka lup zoh in ka biang ah hon kiss cheuh a, huai hun in ka biang teng leng mittui in a kawt ta. Mak a sa mahmah mai a, ka mittui pawt ziak hon dong nilouh hi. A khut kip tak in ka len a, a kiang ah, "Non ngaidam zou diam?" ka chi hi. Thil bangmah hon gen nawn kei a, a ziak hon dong tinten hi. A tawp in ka omdan teng ka pulak a, a kha selou ka om kei uh. A kikhem zaw sam di omlou in ka kikah khum ekek mai ua, a phatuam tuan kei. Huai zan a mittui toh ka first love nu'n hon na vaidawn hun ka mangngilh ngei kei ding. Kisik in bangteng gen mahle uh, kikhel ahi ta, bangteng a kikhel ta. Kei bangbang a omlou ding in ka vaikhak a, pasal hoihtak mu dia deihsak ka hihdan ka hilh zaw hi. Huchiin ka paisan ta hi. Ka hinkhua kise gawp ahi ta a, ka nu leh ka pa ka belh hang in lungmuanna ka nei tuan kei. Huai hun apan lungmuanna kiching hon petu zaw Toupa Jesu Khrist ahi. Amah muanhuai a, a hon zuausan ngei kei. Muang tak a ka zuih ziak in, a Pa Pathian mai ah leng nung chiang a hon gum ding in ka gingta hi. Hiai in lungsim a hong lut deuh aw, min na tuahsa diam uh hong kigelh khia ahihman in, en i tuah khak ma in pilvang ni. Hiai toh kibang tuak kha i om ua leh leng Jesu mah masuan ni uh maw. Hiai tangthu sung a pikpik a chih teng pai khia in, mengmeng a chih teng la in lungsim ah vom gige ni.